Amen. Amen. Uphinde ufunde amafule yakho futhi ngesithuyela. Kuba kaloku silangazelela ukwambata saleke indlu yethu yasemazulwini. Amen. Amen. Base Roma 13 verse 14. Ithi yabathani ke inkosi uYesu Kristu ize ikwazalela inyama ningakwenzeli ukukhwezelela inkanuko zayo. Amen. Amen. Ithi ukuze ukwazi ukwehlula inyama funeka wembathe bani uYesu Kristu ukwazi ukhwezelela. Amen. Amen. Xa umphathiswe uYesu Kristu unikwa izixhobo sobukwazi ukuphikisa iinkanuko zantoni zenyama. Haleluya. Amen. Xa umphathiswe ubani uYesu Kristu. Haleluya. Amen. So ukombathiswa ke ngoku umbathiswa uYesu Kristu mose uYesu Kristu mosimazi thina esamkelwa ngaphakathi. Haleluya. Amen. Ngoba mosithe ivesi ndimile nayo ngoqosa uba uthe wangena ungena kuye ndihlala naye phi ngaphakathi. Amen. Nami zichaza phi enhliziyweni. Haleluya. But apha kwaseRoma ngokuthi membatheni ayithi mfakeni ngaphakathi because somamkelile ke ngomenza leyo imbathi. Amen. That means ngoku umzimba lona wakho khona base mosithi mkhulu ongaphakathi kunathi kunalo osezweni. Ngoku kufuneka ube mkhulu nalona ongaphandle kwalapha kuthi. Amen. That is why ngoyithi yombathani ke uYesu Kristu. Amen. Amen. Enze ba if ukhona ngaphakathi abe khona ngaphandle. If ukhona xa uthetha ngomlomo abe khona xa uvakalayo. Haleluya. That is why ithi yombathani ubani uYesu Kristu. Amen. Haleluya. Amen. Ubungozi ke ngoku into yoba ube naye ngaphakathi because asezombona mosihliziyo ifihlakele emntwini. Haleluya. Amen. Kude kwa umnikazi wayo angayazi ngambhida kwayena. Haleluya. Amen. So xa engaphakathi that means usenhliziyweni. Amen. Inhliziyo iyakwazi uba ibe umlahlekisa inhliziyo yomuntu. Haleluya. Amen. But xa unaye ngaphakathi bese unaye ngaphandle that means uzokwazi ukufana noYesu Kristu. Haleluya. That is why ngoku oPetros bathi ngalamini Yesu azobethela kusasa bese mlibe bekuthile pha kodwa hey wena Yesu